Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар зыргәамҵуа хҭысны иҟалеит зықәра наӡам ахәыҷы лцәа аԥҽра. Аус азакәан инақәыршәаны ирыӡбарц ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟарҵеит. Иахьа имҩаԥысит арыцҳара иақәшәаз лҭынхацәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи адепутатцәеи реиԥылара. Уаҟа иҳәан, иҟалаз ахҭыс азы ахара зду иахәҭоу ашьауӷатә ус дшақәыршәатәу. Убасҟак арыцҳара ҳанҭагыла, уи иахьа акәӡам. Ари ашықәс азыҳәан даара ирацәаны ахҭысқәа ҟалеит, ахлымӡаах усқәа. Убарҭқәа зегьы ааизганы, иахьа апарламент аҿы ҳааины ҳрацәажәаны, излауала амҩа ақәҵашьа, дареи ҳареи ҳаицхырааны, ҳус, ҳажәлар абасҟак арыцҳара изықәшәақәо аанкылара ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит. Хықәкыс ирымоуп апарламент аҩныҵҟа акомиссиа аиҿкаара, уи ахылаԥшра ҳазнаулоит аус еилыргара шымҩаԥысуа. Акомиссиа иалоу иқәгыланы ирҳәароуп. Иахьа аусбарҭақәа рҿы иҟарҵаз, уаҵәы иҟарҵап ҳәа ргәы иҭоу, ажәлар ианырдыруа иҟоу ахҭысқәа, амаҵ азызуа, убарҭқәа зегьы ауп ҳанеиҿнакаауа, ҳусгьы аныманшәалахо. Арыцҳара иақәшәаз аҭаацәа ирҳәеит апарламент аҟынтә ахаҵгылара ишазыԥшу, ахара зду иахәҭоу аус иақәыршәаразы. Хәыҷы пострадавший абри лаԥхьа дшыҟалогьы аӡәгьы издырӡом, абри шәҳасҳәа абааԥсы, аиаша ишиашоу ицәыраҳгарц азыҳәан. Иаԥҵахоу акомиссиа иалалоит адепутатцәа рыдагьы ауаажәлар рхаҭарнакцәагьы. Адепутатцәа ирҳәеит акомиссиа аус шауа азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны. Убри акомиссиа, ҳәара аҭахума, азакәан ишахәҭоу еиԥш иахылаԥшырц абри аус шцо, иахаҵгыларц, ишахаҵгыло, са сгәы иаанагоит, уи ҳәара аҭахума, апрокуратуроума, аҩныҵҟатәи усбарҭоума иахаҵгылоит, аха иахьа ишаҳәаз еиԥш ауаа ргәаанагара убри акомиссиа иахылаԥшуеит. Анаҩс адепутатцәа аилацәажәара мҩаԥыргеит. Уаҟа иӡбан амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны аилатәара мҩаԥгазарц. Асааҭ 2 рзы имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәиу реилатәара. Уи иалахәын амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит аԥсуареи ауаҩреи ирыцәтәыму, ухахьы узаамго ахҭысқәа шырацәахаз, урҭ зегьы шаанкылатәу атәы. Ишыжәбо еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны иҟало иалагеит ауаҩреи аԥсуареи иртәым, иахьатәи ҳаамҭа иацәтәыму, изакәандоу, ицәыршәагоу, ухахьы узаамго ацәгьоурақәа. Убырҭ иреиуоуп ари амшқәа рзы ҳажәлар зшьапы иқәнаргылаз ацәгьоура. Егьи амчыбжьы азы ахәаҽаҽны гәыԥҩык ҳтәылауаа уи азҵаара азыҳәан иааины иҟан, иахьагьы ишыжәбо еиԥш, шәҩык ирзынаԥшуа ҳтәылауаа убри азҵаара азыҳәаны аԥхьатәи амш аӡбаразы иаҳҭан. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы ирыдыркылеит ақәҵара апроект. Уи ала апарламент аҿы иаԥҵоу амилаҭ шәарҭадара ахьчаразы аилак аус еилыргара шымҩаԥысуа ахылаԥшра ҳанаҭалоит. Народное собрание Парламента Республики Абхазия также решительно осуждает совершенные гнусные преступления и примет все необходимые меры в рамках имеющихся законодательных и контрольных полномочий в целях полного и всестороннего расследования двух связанных уголовных дел. По предложению общественности Комитету Народного собрания по обороне и национальной безопасности поручено осуществить контроль за ходом расследования по уголовным делам и регулярно информировать парламент Народного собрания и общественность. Адепутатцәа ирыдгалаз ақәҵара еиҿкааны ирыдыркылеит. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа алмырхәӡакәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.